Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times ndipo muli ndine Jawes Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati katangale ndi ziphuphu ndi zimene zikuchititsa kuti Amalawi ambiri adzimwalira pa ngozi za pamsewu. Amene anali mkulu wakale woyang'anira za ndondomeko ya chuma Paul Mphiyo ndi anthu ena 18 apempha bwalo la milandu kuti mlandu umene akuwazenga uyambirenso. Ndipo ripoti latsopano limene bungwe la National Planning Commission lachita laonetsa kuti dziko la Malawi lili ndi malo okwana mahekita 4.7 million amene eni ake sadziwika. Tindizi ndi zina zambiri tentikale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati katangale ndi ziphuphu ndi zimene zikuchititsa kuti Amalawi ambiri adzimwalira pa ngozi za pamsewu. Achakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ntchito ya ndalama zokwana 19 billion kwacha yokuza msewu wa Kenyatta kuchoka pa msewu odutsana galimoto ziwiri kufika pa msewu odutsana galimoto zitatu mbali iliyonse. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula pamene amayika mwala wa maziko okuza msewu wa Kenyatta kuti uchoke podutsana galimoto ziwiri kufikana podutsana galimoto zisanu ndi imodzi, Achakwera anati nzokhumudwitsa kuona kuti katangale ndi ziphuphu zikupha anthu ambiri pa misewu ya mdziko muno. Iwo anati chifukwa cha katangale ndi ziphuphu anthu amamanga misewu yosalimba zomwe zimachititsa ngozi zochuluka pa misewuyi. Iwo anatinso chifukwa cha ziphuphu apolisi amalola galimoto zosaoneka bwino kuti ziziyenda pa misewu ya mdziko muno ndi kumapha wanthu. Miyoyo yambiri tikutaya misewu ya Malawi chifukwa cha katangale. Misewu yosamangidwa bwino kapenanso yosakonza bwino, galimoto zosakhala zoyenera nerezeka kukhala pa msewu koma zimakhala pa msewu, madalaivala wongogula license wosaphunzitsika kuti pa msewu timayenera kuchita chani, zonsezo chifukwa cha katangale. Woyendetsa njinga za moto wosafuna kumva kuti phukusi la moyo sakusungira ndi wina akuphedwa tsiku ndi tsiku chifukwa akangokankhidwa akangogwa pansi alibe chipewa alibe zilizonse akutaya moyo wawo. Sizoona kuti Malawi ikhoza kukhala ndi record ya mtundu umeneyo kuti misewu tilibe yambiri, galimoto tilibe zambiri, koma ngozi ndiye pamwambamwamba, koma nchifukwa chosalabadira, nchifukwa chosasamalira, nchifukwa chosafuna kukhala your brother's keeper, your sister's keeper. Ndipo apa mpando wa bungwe la Roads Authority a George Ng'ani anati bungwe lawo lionetsetsa kuti msewu aumanga mwa makono, koma iwo anati bungwe lawo ndilokhumudwa chifukwa chochedwa kulipira makontrakta komanso kuchedwa kwa ndondomeko yovomereza maprojekti osiyanasiyana ndi anthu ena ogwira ntchito mboma. Iwo anati izi zimapangisa kuti maprojekti ambiri achedwe zomwe zimachititsa kuti anthu azidzudzula boma. Ndalama zomangira msewu zomwe ndi 19 billion kwacha zichokera ku chikole chomwe ya Roads Fund Administration achite ndi banki ya Standard komanso kampani ya Old Mutual Malawi. Ndipo mkulu wa Standard Bank Philip Madinga anati banki yawo ndiyokondwa kugwirizana ndi boma pa ntchitoyi. Chitukukotu chimafunika kuti misewu izikhala yabwino chifukwa cha amabizinesi ang'onoang'ono ola amabizinesi akuluakulu athatu kumayenda mosavuta kupita kumisika. Makamakaso mu Lilongwe munomo mumaona traffic ndiyochuluka, magalimoto ndiyochuluka, ndi kukonza misewu iwiri imeneyi kuthandiza kuti kusamakhale congestion, anthu azitha kutenga nthawi yochepa kaya kupita kuntchito kaya kupita kukagulisa malonda awo kaya kupita kukaona zina ndi zina zomwe akufuna kuchita. Naye mkulu wa Old Mutual Malawi Edith Gia anati kampani yawo yadzipereka pofuna kuti dziko lino likhale ndi misewu komanso zomangamanga zooneka bwino. Ifeyo ku Old Mutual ndi chinthu chimene chili chimodzi mwa ntchito zimene timagwira. Tikuyang'ana kuti kodi tingamange bwanji Malawi. Ife timagwira ntchito kuno, timakhala kuno ku Malawi. It is in our interest kuti Malawi itukuke.
ndipo timatenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. msewu wa Kenyatta umachokera pa roundabout ya ku nyumba ya malamulo kudutsa pa roundabout ya Kamuzu Central Hospital kukafika pa banki ya National muzinda wa Lilongwe pomwe umakumana ndi msewu wa Kamuzu Procession. Amene anali mkulu wakale woyang'anira za ndondomeko zachuma a Paul Mkhiyo ndi anthu ena 18 apempha bwalo la milandu kuti mlandu umene akuwazenga okhudza kubedwa kwa ndalama zokwana 2.4 billion kwacha uyambirenso chifukwa chakuti ogamula milandu watsopano ndiye wayamba kumva mlanduwu. Oyimira anthuwa pa mlandu a Powell Mkutabasa anapereka pempholi ku bwalo la milandu lalikulu mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ani nkhani yonse. Mbali yokhudzidwa inapempha bwalo la milandu kuti kumvera mlanduwo kuyambe kwayimitsidwa kaye, koma mkulu woweruza mlandu mdziko muno Steve Kayuni anena kuti ganizolo linali losamveka bwino. Iwo ananena kuti panalibe chifukwa chenicheni kuti bwalo liyambirenso kumva mlandu umenewo pamene mboni zina zinali zitaperekera kale umboni wake. Amapempha koti kuti mlandu umenewo uyimitsidwe, chinanso chimene anapempha nchakuti mlandu umenewo uyambirenso. Ndipo oyimira mlandu oganiziridwa a Powell Mkutabasa anavomereza kuti iwo analembera bwalolo kuti mlanduwo uyambirenso. Panali application yoti mlandu awuyambirenso olo ubayima kaye ndi mbali zonse zinalowa nkotimo. Abwalo apeka chigamulo chawo pa 7 September. Apwiyo anawombera pa September 13, 2013 mu ulamuliro wa Joyce Banda ku nyumba kwawo ku area 43. Mlandu wakhala kuveredwa pasi pa woweruza milandu Esme Chombo, koma pakali pano adapuma ntchito yawo ndipo iwo akagwira ntchito zina ku mayiko akunja. Lipoti latsopano limene bungwe la National Planning Commission NPC lachita laonetsa kuti dziko la Malawi lili ndi malo okwana mahekita 4.7 million amene eni ake sadziwika. Kafukufukuyu wati ndikofunikira kuti payikidwe ndalama zokwana 64.9 billion kwacha zokhazikitsira ndondomeko zatsopano zokhudza malo kuphatikizapo kupereka umwini komanso kugawa malowa. Zambiri mu lipoti ili. Kafukufukuyu cholinga chake ndikufuna kupeza ndondomeko zodalirika zomwe zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo pa ndalama iliyonse yomwe dziko lino limagwiritsa ntchito. Malipoti akusonyeza kuti chuma cha Malawi chitha kupita patsogolo ndi 6.4 trillion kwacha ngati dziko lino lingakhazikitse ndondomeko zokhudza malo zomwe ndikuphatikizapo kuonetsetsa kuti anthu ali ndi kalata zokhudza malo awo komanso ntchito yogawa malo okwana maekala 4.7 million. Pamkumano okhudza zotsatira zomwe bungwe la National Planning Commission lachita pakafukufuku wake wapampando wa komiti yoona zachilengedwe ku nyumba ya malamulo Awirani Chilenga anati ndondomeko za dziko lino zimalephera kuonetsetsa kuti chilengedwe cha dziko lino ndi chotetezeka komanso kuti pali malamulo okhudza malo omwe pakadali pano anthu ena sagwirizana nawo ngakhale nyumba ya malamulo idawavomereza. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna yoona za malo Akwame Ngwira ati boma lika ndondomeko zoyenera pofuna kuonetsetsa kuti pali chuma chomwe chithandizire kuti anthu athe kulembetsa malo awo. Kafukufuku kapena kapangikayi pofunika ndithu mabungwe ambiri or manduna ambiri aboma auzidwe kufunikira kwa kafukufuku amene ndi cholinga chonena kuti mwina bomali lipese ndrama malo mongodalira anthu otithandiza boma lizipeza ndrama palokha kuti anthu ambiri apindule nawo mu malamulo athu amene tikukhazikitsa pakali pano. Andrew Jamali ndi mmodzi wa akuluakulu oona za kafukufuku ku bungwe la NPC. Chimene timafuna tilase nchonena kuti malo akadziwika kuti ndi amwini wakuti nkukhala ndi chiphaso chionetsa kuti malo adi ndi awakuti malo ndi Andrew Jamali ndiye kuti mphamvu ya malo imene ijayo kuyerekeza ndi ndalama yakula ndithu kusiyana ndi malo amene sakudziwika kuti mwini wake ni ndani. Kupatula kupititsa patsogolo chuma malingana ndi kafukufukuyu kulembetsa ndi kutenga umwini wa malo kumathandizira kuchepetsa mikangano, kupititsa patsogolo kuthekera kopititsa patsogolo nkhani za chuma komanso kuti pasamakhale kuvutika pofuna kugula kapena kugulitsa malo. Mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB Martha Chizuma wati ndizokhumudwitsa kuti dziko la Malawi likupitirira kutaya ndalama zochuluka kamba za chinyengo chimene chikumachitika m'makonsolo pa nkhani yogula katundu. Achizuma anena izi m'boma la Nsanje pamene bungwe lawo mogwirizana ndi akuluakulu aku nduna wa zamaboma ang'ono adachita zokambirana ndi mafumu amabungwe komanso magulu ena pa konsoloyi. Isaac Salima wabwera ndi nkhani yonse.
msonkhanowu udatsatira malipoti amene akhala kumveka kuti pa khonsolo ya nsanje pakuchitika nkhani zachinyengo zochuluka kotero kuti bungwe la acb adalidziwitsa za nkhaniyi. Achizuma anati bungwe lawo likupitirira kumalandira madandaulo okhuza nkhani zachinyengo zimene zikumachitika m'makhonsolo a mdziko muno. Si m'makhonsolo mokha ndi ma MDAs onse kuphatikiza ndi makhansolo ikuonetsa kuti misprocurement ndikomwe kuli corruption, ku procurement ndikomwe kuli corruption yambiri komwe kukutayidwa ndalama zambiri mdziko muno. Kumalo unali wabwino kwa ine ngati director general wa ACD, ndaona mafumu, ndaona ma members a council kukhala anthu okwiya ndi corruption, kuona kuti zimene zikuchitika kudera lino kunsanje kuno kuti how low the quality of life is chifukwa cha corruption, ndipo kuona kuti anthu akwiya afuna kuti atathana nazo izizi ndipo kuti akufuna kuti akhale nawo mbali. Mlembi wamkulu ku nduna ya maboma ang'ono a Charles Kalemba adati iwo tsopano sadzilekerera nkhani ngati izi m'makhonsolo. Timafuna tizatsimikizire kuti nkhani zonsezi tithana nazo, tizitsatira mpaka tikafike kumapeto pache. Amene akuyeneka kumangidwa amangidwe, amene akuyeneka kubweza zinthu abwezedwe, ngati wina akuyeneka achosedwe ntchito. Komanso timabwera kunoko kuti tidzafotokozere makhonsolo onse kudzera ku khonsolo ya kuno kunsanje kuti kuyambira panopa kupita kutsogolo ife ya ku local government sitipanga transfer munthu kunchosa boma lina kupitisa boma lina chifukwa chakuti walakwisa kumene kuchako iyayi. Mfumu yaikulu Malemya ya mboma la Nsanje idati nawo mafumu sakukhutira ndi mmene zikuyendera nkhani zachitukuko mbomali kamba kachinyengo. Ndalama zikubedwa, ma contractor akupasidwa ndalama ya ntchito imene sanagwire ndi pang'ono pomwe. Munthu kupasidwa ndalama yonse yofunikira, tiyeni tsopano tikaone contract palibe chachitika, irrigation palibe chachitika, zambiri zikuchitika, ndiyeno ifeyo tati ayi tiyeni tichitepo kanthu ngati mafumu. Zowawa zopweteka chifukwa anthu ena kupita ku sukulu kuononga nthawi ku sukulu kuti mawa adzapeze ntchito yabwino. Malipoti akusonyeza kuti ntchito zachitukuko zidayima kalekale ngakhale kuti ndalama za ntchitoyo adazipereka kale. Ndalama zina zakhalanso zoperekedwa kwa kugwira ntchito koma sadalembedwe ntchitoyo. Anthu amene akuwaganizira kuchita izi adawayimika kaye ntchito kuti achite kaye kafukufuku. Pakadali pano mlembi ku nduna wa zamaboma ang'ono a Charles Kalemba wati nthawi ya ukambelembere komanso kunyalanyaza pogwira ntchito m'makhonsolo yatha tsopano. Akalemba anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene nthambi yoona zakayendetsedwe kachuma ku nduna wa maboma ang'ono inachititsa maphunziro akuluakulu oyendetsa makhonsolo. Tiwereni mpasa wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga ndi Mande Pondani. Kuyankhula kwa akuluakulu oyendetsa ntchito za makhonsolo ochokera m'maboma onse, Akalemba ati nchitidwe osamutsa adindo amene asakaza chuma kapena kupalamula milandu pa ntchito kupita ku madera ena tsopano kwatha. Ngati munthu sagwira ntchito mmene akuyeneka kugwirira, pali zinthu ziwiri: chimatha kukhala kuti ntchitoyo sakuidziwa, ndi ngati sakuidziwa abwerepo ena amene akuidziwa kugwira ntchito adzagwire ntchitoyo. Chachiwiri ndi chakuti akudziwa chimene akuyeneka kuchita koma akuchita dala chifukwa chakuti akufuna pa Chingerezi timati achite benefit molakwika pa ntchito pachepo imene tikapita ku nkhani za anti-corruption timati abuse of office. Tagwirizana ndi anzathu anti-corruption bureau, tagwirizana ndi anzathu a polisi kuti atithandize kuti ngati zili choncho, chifukwa pali mbali ya discipline administrative koma pali mbali ya kuti munthuyo ndi criminal, ndi akakhala wakuba agwiridwe monga mmene wakuba amayeneka kupangidwira. So siti chosa munthu kunsanje chifukwa chakuti waba ndiye timpitise kumwanza akabeso, kapena timpitise kusalima akabeso iyayi. Koma ngati waba kumwanza, ndondomeko zonse zothana ndi munthu wakuba zithane naye kumwanza konko. Andi izizi sizitengera kuti awanda DC, awanda director planning, kapena director public works, kapena wa procurement, kapena councilor, kapena MP. Ndipo mkulu zakayendetsedwe kachuma ku khonsolo ya boma la Chikwawa Stephen Kanyerere ati maphunzirowa adza mu nthawi yake. Maphunziro amene ndi abwino chifukwa athandiza kuti ndalama za boma zigwira ntchito imene ikuyenera kumagwirira. Value for money zizooneka kuti kuchokera kuti tupita kuti chifukwa anthu kumudziko akuyembekezera kuti ifeyo ngati adindo tikhale chotengera chitukuko kumudziko. Nthambi imalimbikitsa kayendetsedwe kabwino ka ntchito zachuma m'makhonsolo komanso kagwiritsidwe ntchito kuyenera ka ntchito zachitukuko zopindulira anthu. Mukonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi posachedwa pa zikangotha izi.
kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli ma new light ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe mwatigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shop yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. takulandaniso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhanizi, nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje ichenjeza ophunzira pa mchitidwe obera mayeso ponena kuti ndi njira imodzi yakatangale. Chenjezoli likudza pamene ophunzira akale akuyamba kulemba mayeso a boma mwezi wa mawa. Chaka chatha boma lidalembetsanso mayeso a form 4 kamba kakuti anali ndi zolakwika zambiri makamaka kubera mayeso. Anyalonje akufotokoza. Ndimauza anyamata ndi asungwana kuti nchofunikira kuti mukule ndi ujeni ndi chilungamo, chifukwa inuyo ngati mukubera mayeso panopo mtsogolo muno mukafika pa ntchito muzikaba mayeso ngati sinanga muzikaba zimene zili patsogolo pano. Sinanga ku Malawi kuno tinajaira mpaka na kukhala ndi kaja kuti mbuzi imadya pamene waimangirira. A very nasty saying by the way. Kuti tikhale mpaka ndi kaujeni kameneko kankuluwiko, timati nkuluwiko, timati mwambo, kuti tikhale ndi mwambo umenewo kuonetsa kuti ndithu zinthu zafika pena poyipa kwambiri, chifukwa mbuzi imene ikuba mayeso panopo ndikuti ikadzakhala mu office izi zabacha mayeso ngati mwina ndirama to sichonje. Ndiye pamenepo mavuto a Malawi angathe ngati 2063 tingamukwanitse. Inso ndiye ndimapempha anyamata ndi asungwana kuti please chonde mayeso akabwera lembani ndi mphamvu yanu yochoka kwa Mulungu. Aliyense anadalisidwa ndi nzeru. Limbikirani, gwirani ntchito panopo osati zobera, chifukwa iwowo ngati asakulandira zobera ndiye kuti aja kubaja nkuzanyengerera ana athuwa kuti azilandira zokuba azakhala kuti msikawo alibe. Nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yati yayamba ntchito yowunikira zitupa za anthu amene inawalemba ntchito mchaka cha 2018 kuti ikhale kuchita ziganizo zoyenera. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani ku nthambi a Wellington Chiponde wati ntchito iyi ndi yofunikira nthambi isidayambe kusintha malo akugwira ntchito ake. Thomas Kachere ali ndi ripoti ili. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za nthambi a Wellington Chiponde ati ndi njira yomwe imachitika pofuna kudziwa anthu oyenera omwe lingawatumize malo ena ntchito potengera ndi maphunziro awo. Koma Chiponde anatsutsa malipoti okuti nthambi ikuchita izi pofuna kupeza anthu omwe analembedwa ntchito mwachinyengo. Ndondomeko iyi ndondomeko yofunikira kwambiri ku Department ya Immigration yomwe imatithandizira kuti tizindikire kuti maofficers athu apeza certificate odani kupita kwa nthawi, kuti ngati department ikhalenso tikupanga madongosolo oyenerera kuti masomphenya athu omwe tili nawo anthawi ochepa komanso kupita kwa nthawi akhala akukwaniritsidwa tikazindikira certificate omwe maofficers athu ali nawo. Manong'onong'o komanso mphekesera sizilephera makamaka anthu akapeza mwayi kuti aone ndondomeko zina zomwe department ikufuna ikwaniritse, koma tisimikize pano kuti palibenso ndondomeko yokhudzana ndi kuti tikhoza khala kuti talemba munthu wina wake ntchito opanda certificate. Momwe ndondomeko yathu imakhalira tikamalemba anthu ntchito pamakhalanso madepartment ena aboma omwe amakhalapo kufufuza komanso kutsimikiza kuti anthu omwe tikuwalemba ntchito ali ndi ziphaso kapena certificate ovomerezeka. Koma ndondomeko iyi ndi yomwe ikufuna tithandizire Department ya Immigration kuti pomwe tizipita chitsogolo tikwaniritse masomphenya amene tili nawo poyikaso maofficers athu ndi ukadaulo omwe ali nawo m'malo oyenerera. Iwo ati nthambi ikuchita kauniuniyu
pa anthu omwe analembedwa mchaka cha 2018 kamba kuti ndiomwe nthambi inawalemba komaliza. Ndipo unduna wa zamalimidwe walangiza Malawi kuti asamangodalira chimanga chokha koma adzidaliranso zakudya zina ngati njira imodzi yothetsera njala mdziko muno. Nduna ya zamalimidwe a Robin Lowe ndiyo yanena izi mu mzinda wa Lilongwe. Ellen Pindani wadza ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Alowe ati malingana ndi ripoti lowunikira za chakudya mdziko muno zikuonetsa kuti Amalawi ochuluka amadalira chimanga ngati chakudya chawo cha tsiku ndi tsiku, ndipo kuti chimangachi chikasowa anthu ambiri amati mdziko muno muli njala ngakhale muli zakudya zina zosiyanasiyana. Tupita ku UN Summit pa 23 September titenga zomwe tikapange present ku UN Summit kuti zititsogolere ngati Malawi kuti mwina zitha kutithandiza kuti tipindule ngati Malawi. Nduna za ulimi inaonjezera kuti kudya mwakasinthasintha sikuthandizira kuthetsa njala kokha koma kuthandiziranso kuti Amalawi azidya zakudya za magulu. Katswiri pa nkhani za malimidwe mdziko muno Athamani Nkhono Mvula wati pali kufunikira kuti boma liunikirenso ndondomeko zoyendetsera ntchito za chakudya mdziko muno ndi cholinga choti zifikiridwa. Zomvetsetseka nzakuti anthu tisakhale ndi njala, koma ripoti yaonetsa kuti kungakhale kuti timatha kula zochuluka koma chifukwa cha misika mwina sikuyenda, mwina kutheka nkhani ya transport, nkhani za post harvest management kuti zakudya zambiri zimaonongeka ku nkhokwe. Zimene zimapangitsa kuti kungakhale kuti timakula zochuluka koma njala abe imatipeza chaka chilichonse. Malingana ndi unduna za malimidwe, kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno nchomwenso chikukhudza ntchito za madyedwe. Kusowa kwa chipinda chochitira maloperation ang'onoang'ono pa chipatala chaching'ono cha Mdeka kukukhudza kagwiridwe ntchito ka chipatalachi. Mkulu wa chipatalachi Alex Kagone wanena izi pamene gulu la anthu aku Mdeka la Fruits of Mdeka linakonza malo ozungulira chipatalachi. Akagone ati chipatalachi chili kutali ndi chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central ndipo chikuyenera kukhala ndi chipinda chochitira maoperation ang'onoang'ono malo momatumiza matenda aliwonse ku Queens. Jameson Chauluka ali nkhani yonse. Gulu la Fruits of Mdeka ndi la anthu amene amachokera ku Mdeka ndipo ali m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Gulu lini machita ntchito zosiyanasiyana zachifundo ndipo la Mulungu lapitali lidakakonza kumsika komanso ku chipatala chaching'ono cha mderali ndipo anapereka zipangizo zosamalira malo awiriwa. Polankhula pamene amalandira katunduyu, mkulu wa pa chipatala chaching'ono cha Mdeka Alex Kagone wati chipatalachi chikufunika chipinda chochitira maoperation ang'onoang'ono. Iwo ati chipatalachi chimene chili pa mtunda oposa makilomita 50 kukafika ku chipatala chachikulu cha Queens chili kutali kwambiri, kotero kuti nzosatheka kuti azipitumiza odwala aliyenseyo ku chipatala chachikuluchi. Akagone ati chipatalachi chikufunikanso chipinda chochitira amayi chatsopano, ponena kuti chimene chilipocho ndi chakale komanso chaching'ono. Vuto loyamba ndila nyumba yathu imene azimayi amachirira ndi yakalekale komanso ndi yaying'ono. Vuto lina lachiwiri ndila manyumba okhala mastafu. Tili mastafu ambiri kwa manyumba omwe tili nawo ndi 4, atatu amanesi, madokotala ali nawo imodzi. Ndeti mapempha mwina atationjezera manyumba ena 4 kuti mwina madokotala athu maso manesi azigwira ntchito yawo momasuka. Vuto lomaliza ndila theater, maina theater imene mwina tingamathe kumapangiramo maprocedure ang'onoang'ono monga mukuziwa kunoko ndi kutali ndi chipatala cha Queens. Susan Chinsanya wachiwiri kwa mtsogoleri wa Fruits of Mdeka wati gulu lawo ndi lokonzeka komanso lodzipereka kuthandiza kukweza miyoyo ya anthu mderali. Gulu lili ndi chikonzero chokapenta chipatala cha Mdeka mtsogolo muno mwa zina. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati katangale ndi ziphuphu ndi zimene zikuchititsa kuti Amalawi ambiri adzimwalira pa ngozi za pamsewu. Amene anali mkulu wakale woyang'anira ndondomeko ya chuma Paul Mphiyo ndi anthu ena 18 apempha bwalo la milandu kuti mlandu umene akuwazenga uyambirenso. Ndipo ripoti
Ripoti latsopano limene bungwe la National Planning Commission lachita laonetsa kuti dziko lino lili ndi malo okwana mahekitala 4.7 million amene eni ake sadziwika. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze COVID-19. Muna ndine Jawes Banda, madzulo abwino.